Namai anui Zeme hangge tingnai mipui karchibe, ringting yibe, pi yibe, ngau dai lube ziene, misui yibe sam, mi haimena hangge rangsi lei. Pelam ane, January date 1 gene suzang ka December changba lungchang dai tu lei. Anui zatme hangge, miram zat mana, hetu herei ne, lung hereu ze, Christmas tew ra du, penui lungsui hereu ze, tew nei lei du tew bam gau ze, hereu sang ze lamui lei. Kane anui ka Zeme hangge, mâ du, kanam du gau, heram kirei kangmi du, hegei ze, heram ne hegeibe du gau lei. Desei e, January date 1 se ka December date 1 changba, lungchang dai kam lube ziegene, mi haimena misui yi ze, hera zu tuâ ze, pechu du lungkeube, keu chang de la, chang da ze, pechu du lungbe mai ge, pechu du peleu gene, perasam gene, mi haimena tuâ ze, misui ze bam mei keleibe, alam biane, mi haimena hangge rang ai lei. Zai aige, anui North East ge, anui Zeme bam ze bambe, helu tâtewme ram lei ze, pelu lu ge penui te, helei ra kaikeube ge, deikau ne mi, mak kane, tingkai bam ne mi, tingdui ne mi, tingche ne mi, helu tew sia di leibe du mâ petu ra seu me lei. Anui hangge, pegun hang a tewpat kam lu lei. Mi haimena misui yi ze, hera tuâ ze, pechu du lungbe mai ge, haimena misui yi ze, pechu du hedau ai keleibe, mi haimena ta rangchi ge lei, zai, aige service tew ze bambe, mak kane business tew ze bambe, mak kane hezira tew ze bambe, tâ tehi mak kuram lei ze, penui hang da ngam lak ze, nra teneube, kanambe dau mak ze, tingkum yi ze wang dai chang lube ziegene mi haimena, zai penui na ram le, lesi ki kai tatbe gene, hela keu tat ze bambe ne, kechai pum pungwangbe du, petu ra seu du me lei, anui Zeme hang ane. Miram mana, kechai pum pungwangbe ne, penui sit kai bam gau ze, penui lung hereu ze, penui sui ntau pelakbe misongga la lei kane, anui Zeme hangge gumbe du hedaube seu du me lei. Chine haimena misui yi ze, pechu du tuâ ze, Christmas du hedau ze, mi haimena Christmas ge sui yi ze tuâ i keleibe, alam biane, mi haimena du rangsi gai lei. Zai kane, anui kilung ge, miki kelak ge, kechai pum pat tei, nang pau a mei, nang nai a mei, nang kidui a mei, nang si a mei, nang nâu a mei, nang peu a mei, nang pui a mei, chai pum tat bam le bui lei, miki kelak ge. Chiziegene nang sui ntau pela bam se lau. Nang runne nang lung tewmui se lau. Nang runne nang chu tewching se lau. Pau ning bam se lau. Chize pechu du hedau dai sing gu lei anui. Anui du peting petâ kedeiperei lung bam ge ndam mai kau me lei. Nai ka ma nai ka ka hangkat kat du tat sing gu lei. Chize anui pakenabe mai ne, tinggîm ramme pechu dau dai sing gu lei be lungsui ning lu ze, pechu du peleu gene, perasam gene, tuâ ze pechu du hedau ai kelei pechu lungbe tingmikpui ge. Christmas ge misui ntau pelak ze, pau lungsui ning ze, miki lung condition ning ze, mak kane, hetu ra ne, baki gene ning ze, rangkâng pei la lei, zangki pei a hang la lei, zangki hang zeu pei pa la lei ze ning ze, nang sui ntau pela bam se lau. Chia sau tuâ kam lu ze, tha da ze, miname du, minâu mepui peu du, mepau mpai du, tew ntau ze, mi haimena, penui lungsui tew ntau ze, mi haimena Christmas du hedau ai keleibe, alam biane rangsi gai lei. Anui, January date 1 gene suzang ka December changba anui lunghangbe ge, maikum 2024 ge lunghangbe ge, nang pau, nang nai, nang pui, nang peu, nang si kinam ramme du, nang tâtew gene, nang telung gene, nang samsa gene, nang mikpie gene, tew kanzu di leina, kuak kai lun gai sawai kam tuâ ge lei. Heu mak na anui lungsui mui ze bam de lei. Anui sui ’nthau pela bam de lei. Chie kuak kai lu nui kam ma de ne anui sui thau da bau bak. Hera tu nei ze bam du lei nui. Heu mak tena chie ning bam tena anui lungsui ’nthau pe ngam lak ke lei. Nang ki lu pum ziegene mei, khauring ziegene mei, zai heram ziegene mei, zai kire, kikang, kire ram ziegene mei, mak kane nang samsa sa ’nzui dibe, nang tâtew tew ka'nzui dibe leine, chigene, chie pau ramme, ning tâ kam lu ze, sau tâ kam lu ze, pechu lungbe tingmipui ge, peleu gene, perasam gene, tu ze, misui tha da ze mi haimena, pechu lungbe tingmipui ge, hedau zun ze misui yibe ne, hedau ai ke lei ze, alambia gene, mi haimena da rang ai lei. Anui Zeme ramme, January gene su ze, December changba heki lau, tâtew chat ze bambe, mak kane service tew tat ze bambe, mak kane business tew tat ze bambe, government service tew ze bambe, helaume ne bam tat tia quarter bam sam die. Bam tat bam lei du, Christmas kena, peram, peram ge, peki, peki ge, zuwang dai ke lei be mi haimena kiam mai lei. Kau lau di na i le chi kau. Mipui ’mpeu liam su de hui bam lei. Mi guang chang ma penui le hengibe, penui lungsui, pechuai pa bam lei du kat kena guang chang ma pa la lei penui lei ze. Chidaze, mipui ’mpeu tai ge, mi haimena, mi tâ tehi bam tat, hela lau, bam tat ze tâ tehi tat bam lei du, guang ai ke lei Christmas ka hang ana. Nang rangkâng hangne, nang tâtew sawai ’nza di a kelu guang mak pa, tew mak ti ze, Christmas kena, nang pui nang peu sui tew ’nthau rangge, guang chang ai ke lei be mi haimena ra kiam mai lei. Kau lau di na, anui tingkum ati bam tat ti bam pui peu le mi hang zene kelum ze, nang lung pelung hereu ze bam ku lei. Hebe nang guang chang ai dena penui le penui lungsui, mi ’mbei lu guang mai changbe, mi Christmas kang kelu guang changbe, penui sui tha da, penui sui pe kam ram du pau ai nei, pau li ai nei, mi tu, mi sam zang ne pungguang lei, na ne hang pungguang lei, lui guang lei, ramme penui lei ze pau ai nei be. Ki ze lau lei. Heu le leu lei anui pui peu ramme. Chine, nang helau bam tat tâ tehi tat, zai, helaume, nang tâtew samme bam deu tat bam lei du Christmas kane, guang chai ze ’mpui ’mpeu du, hengi sam ai ke lei, ’mpui peu sui de tew ’nthau ai ke lei be. Mi haimena, mipeu, misi kina, ’mpui ’mpeu ringbe lua, hengi sam ai ke lei, Christmas tew sam ai ke lei be, mi haimena be, rangchi tau ai lei. Naka, mi kang ramme, zai, nang pau nang pai ramme, nang si kina ramme, zai, hangsangme ne, rangkâng, nang gu, nang ki gu, nang kiduîme gu, church gu, zai, kau kau mi henam gu, rangkâng ramme kuai dibe ramme, diu pung ze bamme, phau ra pung ze bamme dui. Nangnui lei ze pung ti tau lu. Pengchi chiak tu nu, kau Christmas guang di daze, December chang di daze. Phau ra pung bam na, nang lung le ’nthau pe lak, nang lui le, nang lung le mui. Lu rapeu lei ze, nang pei rapeu, lu rapeu lei ze, pe sui ’nthau ngam lak. Kau lau de na, nang ne pei mak di daze. Pei pat makbe ge zang lei pe sui ’nthau pe lak a, chipau ningbe ne. Chipau ziegene, phau ra pung ze bambe. Saume baki pung lu ze pak tibe ramme, chipau ramme, tew tau lei nui. Baki lei ze pung ti te lu. Pei tuâ kam nu, Christmas suage. Chi chiak, tentai le pei ra lu mui, talent le pei ra lu mui, kau kau mi Christmas hall lei ze, ma phau hall ramme, donation lei ze ka Christmas guang mi daze. Kibi, kibi, ze nang pei pat ngam lak bi, pei pat ngam lak bi gu da. Ze pung tibi, kibi, kibi hang da. Chidaze, pei tuâ kam nu, pei chi chiak tu nu. Heu zaine. Lu rapeu du sui thau, nang ne pei zaine. Zai, pei patpeu lei ze, nang nung sui ’nthau dau bam du ze pei tuâ chi chiak na. Pau ziegene, baki pung ram lei ze, pei chi chiak tu nu ka Christmas guang di daze. Heu dezai na, lu pe le sui thau du kau lau na, nang ne peibe lu tau i daze, sui ’nthau du da, rang sui i du da, pa kenei lu tau du da. Zai nang lei ze, na zang hang pei tuâ de na, nang baki pung ram lei, rui tuâ chi chiak tu na nang sui ’nthau dau bam du lei nang lei. Chipau ziegene baki pung ram lei ze, pei chi chiak tu nu kane December chang di daze. Mi haimena, pe phau ra, pe phau ra, baki diu ramme pei bam leine, rui chi chiak tu nau. Kau kau bi du, interest ku bi du, mâ luibe bi du, dukan na mâ diu bam bi du, nang kang mang, rangkâng kuaibe bam bi du, chi le pau ram le, rui chi chiak tu nau. Zai nang sui ’nthau dau bam du lei. Zai herau tu nei du, chi ne bam di zai na. Chi rui chi chiak tu zai na. He mak nang lung mui, nang run nang su tew hereu, nang lung sui tew hereu. Ze peipat ra, zang hang pei ra, be interest ne hangbi, hangbi, ui, hang ne nang rui ngam lak ze, nang sui ntau pe la bam de lei. Chidegene, diu ramme, ka, pechu lungbe tingpui, Christmas ge nang sui ntau pe la bam de lei, ze rui tuâ mak na, zai lu rapeu lei ze, lu chia lu tau mak na pe sui ntau pe la bam de lei. Chidaze, mena ka rui chi chiak tuâ nau be, mi haimena diu program ta lei ze, rangsi tau lei. Chi wai, seu wai, pau ziegene, nang seu di zai na, nang gu diu ramme, before 25, pechu lungbe tingmikpui, chipau mai, suage, nang gu diu ramme, rangkâng ne bam di zai na rui chi chiak tuâ nau, zai ne nang sui ntau dau bam du lei be, apau lam du kecheîne rangsi tau lei. Christmas gu rasam dam tau da ze. Christmas kangge singer gu gu la rasam lam lei ze, cheîne rang a lei. Artistme ram du, cheîne, alam bia ne challenge tew kau rei. Artistme ramme kau senior bi kau. Pe zi popular hang de, tewchi pe tei de ne. Rangkâng hang ne gut kai dibe ramme ki lai, mi Zeme singerme ramme, artistme ramme chi mei. Nang telung pau lui bam su, heu di zai na. Nang ngeu le tew nsia, hera ngeu le tew nsei. Nang tewchibe ze, hera ngeu tew ndi tew lau. Rangkâng hang gu kai se lau. Free bam ma rangkâng pei ma bam ma na kui du tat ta da. ZMO bau concert kau lei bi ne, chia guang chang lakbe ki la lei. Kui du personal call tewbi du, guangme program ma pe zi kaibi du guang mak ramme ki la lei. A gum ramme, rangkâng pei mak ka bam si kau de na guang mak ramme ki la lei. Kau Zeme Olympic ka le lei pi ne. Anui personal tew call tewbe ramme la da. Guang chang lak punya, rangkâng ngau makbe si kau di kau. Kadau program lei ze, le bambi la leu de, engage tew di ra bam le lei. Bambi la leu lei, kane. Anui Assam, Manipur, Nagaland, hezat leine guangbe gu. Anui Zeme kachu program di langbe da, North East kang kau, Zeme Olympic ze. Chia program ge pechu du heleu tew a, personal tew a, call tewbi changbe, accept tew mak ze, kedaube bamme, tat ta rangkâng peibe bamme, tat ku ramme ki lai. Anui Zeme singer ramme, artist ramme. Nang heu se lau, chia na. Nang tewchi pat tibe, nang tewchi ze, nang rok yibe ze, nang leukie yibe ze, hera ngeu tew ndi lau, zai, hena ri hangge, tei ketu lau, nang leu gene, nang gu acting gene, zai, nang telung gene, nang tewchi gene, hena ria du, pei kechu ai ke lei be, alam bia ne kiam ma lei. Rangkâng ha gu kai se lau. Rangkâng pei cham na si kau tat me lei, i nang la lei, chuak lei, a gum ramme, ki ze lu me lei. A gumbe lungsui ne namai ne, ning tau ke lei. Apau lungsui ningbe leina, namai ne sautu kam lau be, alam bia ne, rangsie lei. Heleu lam dam tau lu, idol gu du dam tau ham ze. Kerai gana, anui hangge gumme platform ngau ze mak ke. Performance tew ra, program du ngau du mak lei. Phone du go, YouTube du go, zai music organization du go, Zenmo bau du go, go benya ri de sporting gana, naka na, ai Zeme Music Organization, Assam, Manipur, Nagaland ne founder medui du nangnui tukeu ai ze bam ra lamui lei, pelam ana. Anui ngka pungpat kai bi ziegene ngka hena riam ram lei ze. Penui gu talent ui hang de penui gu tewchi. Kerai ge gumme nam ramme, anui ringting ana gumme pat tew du mak ke. Kana nam ramme tewchi sang mengiak lei. Penui hangge chance i sang lei penui gu life ge gumme tew ra ngau ze bambe. Zai idol ge gut ze bam dui. Nangnui 2013 ge, 23 ge, 24 ge, tew ze bam dui ngau lak ze bambe, top 5, top 10 ngau lak ze bam dui, tew ze penui nang pat ti me dui, nangnui lung sei bam se lau. Na, namai runne me lei, tingpî me zeu lamui ri lei. Nang hangge chance me zeu la ri lei, hena ri lei. Tingkum kai chang mak pe ne ki la ri lei. Nangnui a pî me zeu la ri lei. Nangnui lung sei se lau, ze ngau ma lei e. Naka pî me zeu la ri lei, nai hangge. Kau ngau ze bam dui lei ze, nangnui kau live performance pei da Olympic gene, ze nangnui. Tew mi ze tew, kau top 10 me dui, top 5 me dui pat ze bam dui, nangnui zi, aige lia pat ze bam dui, nangnui live performance tew mi ze, tew ra de lei ze alam bia ne mi haimena da request tew lei, ai Zeme Idol 2024 ge gut ze bamme dui du. Zai anui 2023, 24 ge Idol lingpat gap kai ge henam ramme ntua nei ntua hang de lei heleu ge, kane heleu ram lei ze pesau mâ pat ze bambe, anui apau Zeme Music Organisation founder lingpatme dui patbe ziegene de lei be. Aige founder lingpatme dui lei, leaderme dui, committeeme dui du, mi haimena du tukheu gai sia de lei alam pia gene. Hangsang mana Assam so, seusiau da, pelam mana mix tewbe ndam mi da ze, tiak ze, ki ze, zai, kibe du la da, tiak kaibe du la da, niambe du la da, tukheube du la da, misui ntha du ndambe du la da. Tingsuo gi a, tingmui gi langtri gu ku de. Kanzei lu ne tei lu, mi ngkeu lu, tew nei mak lu ne tew siau ze pau gi ze. Heu gum gu de Assam so ze mai gu. Mix tew kam mai da, lei du kingme ne kingguang chi a da. Ndam maube, ndam zube, nang lung makbe bam zai na. Christmas ziegene, December keu, hedau lube ziegene, kuak kai lun gai ra de lei be, alam pia ne mi haimena ta ga, rangsie lei, tukheu da, kingai di duibe ge, hera ne, kahenambe peichang gai ra de lei be, rang gai de lei, tukheu de lei.